Bismillahi rahmani rahim. Musidɓe an tedduɓe enɗan an ɗan. Ƴetten yoga hoy e siira Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Ƴettiren gokkun gokkun. Musidɗo men no suɓi, raɓɓinɗini, windi. Ƴetten no windiri non, senditen gootun gootun, fii yo nafoore nden humbitu. Anndugol Nelaaɗo men Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ko huunde haanunde. Himo haana anndeede. Hiɗen haani janngude fii makko. Annden ko hombo woni Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam. Yiɗen mo, ɲentinen mo, iwtiren ɓaawo makko, gollen ko golli kon, accen ko haɗi en kon, waɗen ko yamiri en kon. Ɗun ɗon woni wo, si a waawii anndude ko hombo woni kanko sallallahu alayhi wa sallam. Kanko woni afdalul anbiya, kanko ɓuri moƴƴude annabi fof maɓɓe. Kanko woni imaamuujo maɓɓe on. Kanko Alla ɓuri yiɗude. Kanko attotoo immaade ɲande darngal. Kanko attetee ontanede aljanna yawmal qiyaama. O woni Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. O wi'i kanko woni sayyidu waladi Aadama yawmal qiyaamati wala fakhr. Kanko woni koohoojo ɓiɓɓe Aadama ɓen fof maɓɓe yawmal qiyaama, wanaa non mantagol. Awa hara en adde qissa makko on, siira makko on, kuntun kuntun, seeɗa seeɗa, insha Allahu ta'ala. Yo Allahu newnan en, o wawna en, o okka en cellal e muɗum haa waawen joofinoyde. Haray maqta arano fuɗɗoode nden no arde ɗo, no kontini ko numéroji, numéroji. Haray ko windande arande nden o hikki ley ɗo ɗen, bi idnillahi ta'ala. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.